to ini tum dak tong sikot pen nang itum media to hanang chop kapen nang itum kebang pot nang itum han prangsi choro kilo lapen ini tum piposit ini labang so media tepan nongkok ma alam kejelah hello je patumi ini tum LOP mate leader of opposition Akhai Sir Rahul Gandhi dak hanjang lang solong Karbi Anglong mate Assam laso MLA election ala bangso ke Porsar amay along APSLC lapen Congress bangso Alliance bangso amay pi along litum kacing honai Rahul Gandhi dak Karbi Anglong arat akar iya kemang alama puthak lardak pen nanganing je tekang mate lamcak nang putikang pot nilitum kadu kabek Karbi Anglong arat ahin penta sururo la pen nilitum jungjung ladak harugat LE along nilitum la Congress mate la APSLC la bangso Alliance Party celangrap la bangso Alliance Party hoi pen alang lipan alam tek kecaikan kemisana puthakapot ini tumhin pen churo parlo lapen patumi labangso Alliance alama puthakapot lardak pen ini tum apan dak haruhat LA alama puthakapot asapu kemang husudu radatum tame labangso kemang hupot patumi labangso join labangso Alliance atau election campaign labangso amai pi ipangilong Sir Rahul Gandhi ta than kang dak lo ninje kang dak lo lapen borob gubui sata ninje lo apen ilitum kaching honnai dak APSLC amai pu Sir Jai Katharta lardak pen than nang than lo je non nipong labangso election along ke ilitum la bangso Alliance Party tum nohpen stame highway po la bangso ini ngecit sedolo asap so ilitum rada tum kemang hudam bangke haruhat LA along la bangso sapo Alliance sapo thak kecit tonte la bangso tu kok polo ta patumi bangke lardak pen manela Alliance Party hoi pen official apon ilitum tai ining samlo asin non itum dak haruhat LA long bangke kemang hudang jia thai belo itum Alliance along yung si hok Alliance si ining kecing samlo pro tangte patumi lardak pen itum matheng no bang rat amai bilong taklang lo haladak itum la bangso Alliance along officially a candidate ke dak hanjang langso pen ke Sar la roton intilo lapen dipua LA bangke lagi sar itu Jai Kathar lo lapen dak haruhat LA long bangke sar Sonjip Teron lapen wesa natu palong ni bangke Bikram Hanse lapen Agustininghi latum afansi patumi space long ta men en ponlo siladak bangke mana rada tum kemang hudam jia thai belo ladak bangke la Alliance candidate officially candidate bangke la tum hello kasi ning asapo mane kemang hudam mane rada tum kemang hudam bangke hadak APSLC anitum General Secretary la sarkari rong phar alang ita mane Ajab Dunder boy pitch ta me dak bangke kebang hudam nang jia thai lo non bangke Alliance pensi pathu nang ji plote tum Alliance candidate bangke officially candidate ke bang patumi nang declare pikan dak lo Alliance candidate bangke lake Sonjip Teron sar phansi pekpon lo abangso pekpon de panapi ilitum nohok panon ke highway nang ji pute tum Alliance candidate phansi tum chetu dunang kokpo asi ilitum ke campaign bang ta
campaign rapet pachok lo mi olo lason pulute stame itum adak bahini akinida to kopot inu ta phan bangsi mane campaign ji stame uncok bahini phan campaign lo pote haladak nitum la haruhat LA arada tumta kemang huson do koppo apot si la alliance la bangso akinida ta phan bangsi ado gawe APSLC klaim bangpu bangpi punon lapen kongres klaim bangpu bangpi punon ilitum la alliance party pen kecetoy don vek akinida ta phansi aduk gawe phanta mane vote pivek pu pasi ilitum ladak tongsikot pen rabangsu kharuhat LA arada tomahan chuning ripon lo lansi alam theta ijur lo nang nengkar julap ta lalu plote nilitum abang ke wood ki piji phan bang ni tum ke ridilos tame ladak ke hai derji ku phan bang bang ke matha dam masabo mane adik sirason dokok athema kedam tang MP election hotame nitum APSLC lapen kongres abut pangrumpet pes name halabang suhot bangke sapo BJP atau melang penasap akhirem do topok lo lasi non abang ke cihili nang nelo lapen klaim rapet nang po lapen ili tumhan officially pen mangke to ya candidate sar Sanjib Terana Fansi kaduk we fanta mane vote jok at po pusi nilihin pen mane chuning ripon lo